Manteision i fyny yw mae'r iaith Gymraeg yn agor drysiau i'n myfyrwyr ni. I'n gweld yn arbennig yn cyrsiau galwadwriaethol bod galwad nawr o dywydiant i fwy ac yn fwy i defnyddio'r Gymraeg yn byd gwaith. Unwaith eto, mae'n bwysig bod ni yn paratoi myfyrwyr i mynd mewn i byd gwaith a gael y mantais hyn o defnyddio'r iaith Gymraeg.